Selamat pagi guys, sekarang saya ada di bawah pohon apel India alias apel putsa. Nah, saya mau kasih lihat kalian perbedaan apel India yang sudah matang dengan yang belum matang. Nah, di sini sudah ada contohnya guys. Ini yang sudah matang, warnanya semu-semu kuning kalau orang Jawa bilang, alias kalau menurut saya sih ya kuning-kuning mentah gitu guys. Kuning tapi tidak kuning sekali. Ini jatuh sendiri, jadi bokongnya itu agak-agak gosong, tapi ini keras dan baik-baik saja ya, tidak busuk. Nah, ini walaupun sama besar, bedanya ya, kalau yang belum matang, walaupun sama besar, tapi masih hijau warnanya guys. Kemudian perbedaan lainnya adalah aromanya sudah lebih kuat, yang sudah matang itu wangi sekali, wanginya seperti apel, teksturnya seperti apel, tapi rasanya seperti buah pir. Oke, terima kasih. Kalau ada yang mau ditanyakan, kalian komen aja.